Arkan añárar naái háça dec. Añárar addada baddadainna zomin yián ehón zendila deházar, yián hámica endila nuaccíl. Tóile Arkan hondila accíl yián añára tarik kúli sai. Arkan ar Arkanor bácinda ókkolór uore furan zomana óite loiyóre boóut kisímor bacáyi hókumot ókkol ar nanan kisímor hádesa wakiya ókkol guzori giyé. Cón 1430 óite loiyóre 1784 foijjonto añárar Arkan Mrou bacáyi hókumotor andare accíl. Mochúr mochúr ze Islamik sikka ókkol añára dekí, híndin hé zomanar. 1784 mazé Bormar raza Búço Báiyaye Arkanor uore hámla goríyore Arkanoré Bormar ekkán hissá banai félaiye. Cón 1826, foóilabar Ingras ar Bormisor dormiyanor loráir mazé Arkanoré Britic ókkole kobza goríyore British Indian Companyr tolla gorí félaiye. Abar 1942, zettór mazé dusára alami jong cúru óiye, Bormar azadilla mehénnot gorédde fóuj ókkole Japani ókkol loiyóre miliyóre Ingras ókkolóre decóttu dafaiye. 1948, Borma azadi fai baade Bormar hókumotor tolla ói táito nosádde Bormat asé dé oinno oinno koum ókkol loiyóre kerangal cúru ói giyé. 1967 mazé Buzó Ne Wingor komand loiyóre Arkanot uggúa kotole am gora giyé, zibáre Rice Killing Day, yáni báte marar din buli hoói yad gora za. Abar 1978 mazé Buzó Ne Wingor hókum loiyóre Arkanot areggúa dhoóñr operecon solaiye, zibáre Nagami Operation otóba King Dragon Operation buli hoói nam diya giyé. Ar 2012 aiyóre Rohingya ókkolóre Borma ar Mok ókkole miliyóre haçahaçi cúru goijjé. Yar baade 2017 aiyóre Arkanor mazé Rohingya ókkolór uore Bormar hókumot óite loi Buddhist dórmo mane dé oinno oinno kú hóraf zati ókkole beggúnottú aró dhoóñr uggúa koum safai karwai cúru goijjé, zibár mazé becá-becí Rohingya ókkol nizor jan hárai félaiye, ar becá-becí manúic ókkole nizor górbari, mal doulot beggín háraiyóre Bangladecór mazé refuji ói zaga foijjé. Iín óilde Arkanor mazé guzoijjé dé kissú thaimlain ókkol ar wakiya ókkol. Onoráttu zodi Arkanor tarikor babote zainto mone hoódde óile añárar fúañti táikko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zita Channel, acá raikkum.